Mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na po alas 5:06. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madanangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang aldawnin Webes. Ini po ang detalyes kan mga bareta ngunyan para sa aga. Mga baretang maruluwas sa mga periodiko nasyonal. Alagad enot na po nindong madadangog sa radyo DZGB. Ako po ang sa indong makakaibahan, Joshua Bino. Inutunta ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief of Reporters, Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, maray na hapon. Tinugutan na kandi na Rasinron, nakabase digdi sa ginubatan. An haloyon ng request kan DPWH na tawan, an ahensyang ini na mag-permit na magkapurutol ng magkaharali na an mga kahoy urog na, an mga akasya along National Highway. Mahihiling ini digi sa ginubatan going Ligaw, particular barangay Paulog, Darakulaon na akasya kung saan kung matatandaan kay ito nagpapaunot-tunutan andi na rasin DPWH may kinaraman kung tutugutan o dahi na ipaputol na mga kahoy na ini. Sa ngunya nagbago ni na pamayuan senro ginubatan sa persona ng ngunya ni Mr. Ferdinand Baltasar na pagaraman kan DCGB News gikan sa iya na pigtugutan na niya ang DPWH na mag-green bintaryo kan mga papaluduninda asin na madadamay sa road widening pagkatapos isusumiter ini sa opisina kan Senro pagkatapos i-inspection ini parte kan proseso pagkatapos go na pwede nang haralion para ludon ang mga kahoy na yaon sa mga gilid ka National Highway o pang Daymanigran prone ini sa aksidente konro po na ang mga sanga nakatangod sa tinampo, delikado sa mga aksidente. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jim. Nasa linya sa tuyang mga interns, hali sa Bicol University. Si Angelo Medolyar. Angelo, maray na hapon. Tigaingganyar ni Bureau of Fire Protection BFP Legazpi Chief Juarez B. Oyardo ang publiko na makisaro sa manlaylain na programa kan sa indang ahensya sa maabot na Marso 2024. Sinabi ni Oyardo na sa paagi ng Fire Prevention Month, ibibida kan ahensya ang manlain-lain na programa, arog nin art contest, static display sa mga mall, fire prevention seminars, asin fire square roadshows sa manlain-lain na komunidad asin eskwelahan sa syudad ni Legazpi. Layon maninda na magtaunin giya asin kaaraman sa mga residentes asin estudyantes kung ano ang mga dapat gibuhon pag may kasulo. Ako po si Angelo Medolyar, intern kan Bicol University para sa DCGB. Salamat, Angelo. Mientras tanto, Cyril and Yutok. Cyril, maray na hapon. Pigpapakusog pa kan Provincial Health Office o PHO ang kampanya manungod sa pagpapabakuna kan mga ayam kontra rabies. Matapos na mairehistro ang 5 nagadan magpuon kan maglaog ang taong 2024. Segun kay Provincial Epidemiology Surveillance Unit o PESU John Edmond Dominic Bailon, maplano sinda na magtaon ng impormasyon asin meeting kaiba ang ibang mga ahensya kan gobyerno para ma-integrate ang kada barangay. Dagdag pa niya kung makagat man nin ayam, hugasan ng malinig na tubig asin sabunon nin mahay. Darhon tulo sa haraning hospital tanganing maiiwas sa kagadanan o peligro. Yan ang bareta hale sa luwas, ini si Cyril Ann Yutok, kahibahan si Shaila Caril Lorilla, intern hale sa Bicol University para sa DZGB. Salamat, Cyril. Mga tugang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal.
Uminabot sana sa 5 ang nairehistrong love scam kan Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG. Ang nasabi ng datos magpuon kan Enero sagkod Pebrero ngunya na taon 2024. Mas hababa ini sa 15 kaso kan love scam na nairehistro kan PNP-ACG sa kaparehong panahon kan nakaliis na taon. Katakod kay ni ikinaugma kan ACG na angabos na 20 kaso kan love scam, iyo ang naresolbera na. Modus kan mga suspect, iyo ang maghanap nin karelasyon sa manlain-lain na social media platforms. Pag nahulog na ang buot, iingganyaron kan suspect ang biktima na mag-invest sa cryptocurrency. Oras na mag-invest ang biktima, mawawara ini sa website asin day na mapamati o kaya mapahiling pa ang sospechado. Magkakaigwan in clearing operations ang Philippine National Railways o PNR. Ini ang kinumpirmar ni PNR Naga Station Operations Division Area 2 OIC Joel Dahak. Ini katakod kan pagbalik kan operasyon kan tren sa rehiyon asin sunod-sunod na aksidente sa riles kan tren. Sigun kay Dahak, wara nin timeline kuno arin gigibuhon o kaya matatapos ang clearing operations, alagad mamantiniron ang 5 hanggang 7 metros sa wala asin tuo kan riles. Initangan inang maibitaran ang anuman na mga aksidente. Dagdag pa ni Dahak na igwanin plano ang PNR na magdagdag nin biyahe nin tren. Pigahalat kan manahemiento kan PNR Bicol ang mga crossing barriers na hali sa Manila para magamit sa operasyon. Sa ngunyan, Naga to Legazpi ang eksistidong biyahe kan tren asin Naga Sipokot ang planong idagdag sa ruta kan tren. Makahadit ang presensya kan mga pangyerang barko asin helicopter na nanotaran sa katubigan kan Baho de Masinloc sigun kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Paliwanag ni Marcos, nagbago ang sitwasyon ngunyan sa West Philippine Sea nin dahil ta bako na sana Chinese Coast Guard ang kaiba kan mga fishing vessels kundi pati na ang Chinese Navy. Sa ngunyan, padagos ang pagsuporta kan gobyerno sa mga parasira na nagahanap buhay sa naonambitan ng bahura asin ibubusol man kini ang diretsyon kan Pilipinas sa nasabi ng maritime territory. Nanindogan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagdepensa sa diretsyos kan nasyon sa West Philippine Sea o WPS sa tahaw kan naglalala na electronic communication jamming activities kan China laban sa mga lunadang pandagat kan Pilipinas. Sa sarong pahayag, ipinahayag ni Presidente Marcos ang sa iyang pagkahadit sa pagdeploy kan China ni Navy ships tangali nang suportaran ang nainot na Chinese Coast Guard vessels na yaon sa WPS. Tinawan doon kan Presidente na padagos pang didepensaran kan nasyon ang maritime territory. Dagdag pa niya, padagos na susuportaran asin tatabangan kan gobyerno ang mga Pilipino na nagkapirang henerasyon ng nagsisira sa nasabing lugar. Ginibo ni Presidente Marcos ang pahayag matapos i-report ni Philippine Navy spokesperson for West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, ang naglalangkaw na kaso kan cyber interference, electronic interference asin signal jamming sa mga barko kan Philippine Navy. Tiwala si House Committee o House Special Committee on the West Philippine Sea Chairman asin Mandaluyong Representative Neptali Gonzales II na daga o dapat ipadagos kan Pilipinas ang pagsangat nin diplomatic protest kontra sa China.
Kasunod ini kan pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na worrisome o makahadit ang report kan Philippine Coast Guard na nagkaigwanin paglangkaw sa insidente kan communication interference sa tracking signal kan mga barko kan Pilipinas sa West Philippine Sea. Apwera pa ini sa nahiling na tulong People's Liberation Army Navy warship kan China sa parte kan Baho de Masinloc. Sigun kay Gonzales, sa saindang lado, pwede sindang magpaapod nin briefing as in regular na komunikasyon kay bahan ang Task Force West Philippine Sea. Ang diplomatic protest ang pinaka-epektibong lakdang nagibuhon kan Pilipinas. Punto pa kan legislador na dai nagsisilensyo ang Pilipinas sa mga panggigipit kan China. Nangapudan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Home Development Mutual Fund o Pag-ibig na gibuhon na mas accessible para sa mga Pilipino an sa indang home mortgage financing. Sa sayang mensahe sa Pag-ibig Fund Chairman's Report for Year 2023, pigmidbid ni Presidente Marcos ang mga naging trayumpo kan ahensya kan nakaaging taon. Tinawan doon kan Presidente na haloy pa bago magdeklarar na mission accomplished dahil sa dakulang housing backlog. Tanganin nang mabawasan ang housing backlog asin matawanin inspirasyon ang mga Pilipino na magkaigwanin sa diring harong kay puwan mapadali ang proseso sa paharong. Base sa impormasyon na kapag rehistro ang Pag-ibig Fund nin pinakahalangkaw na housing loan na 126.4 billion pesos kan taong 2023. Nakatabang ini sa sobra 96,000 na Pag-ibig members na magkaigwa nin mas marhay na istaran. Daipabor ang Philippine Nurses Association Incorporated sa pag-ako sa mga clinical care associate sa mga healthcare facility. Ini ang tinawan doon kanasabi ng grupo kasunod kan anunsyo kan Private Sector Advisory Council na igwanang 300 na clinical care associates ang pig-ako sa mga ospital bilang pagsunod sa kasuguan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na simbagan ang kakulangan kan mga nurses digdi sa Pilipinas. Sigun kay Philippine Nurses Association Incorporated National President Dr. Elmer Bondok, poon pa kan enot kontra na ang saindang grupo sa nasabi ng lakdang dahil daipaman o daipanin legislation sa nasyon na minasuporta sa siring na klase nin proactive o practice environment. Sobra sa 106 billion pesos ang itinagama kan Department of Budget and Management para sa sobra 4.4 households ng mga pobreng Pilipino. Ini ang itatao sa paagi kan social welfare and development sa mga pamilya. Sigun kay Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman, maabot sa 106.335 billion pesos ang itinagama para sa 4-piece program. Mas dakula ini sa budget kan nakaliis na taon na uminabot lang sa 102.610 billion pesos. Ang alokasyon na ini iyo ang sakop para sa kalusugan na may 750 pesos kada bulan, as in 600 pesos kada bulan bilang rice subsidy sa 4.4 milyon na pamilya sa nasyon. Sakop kay ini ang subsidiya sa edukasyon na nasa 300 to 700 pesos kada bulan para sa sobra 7 milyon na estudyante. Kung matatandaan, tinawanin pagbidbid ni Presidente Bongbong Marcos sa naging SONA na siniguro niya ang DSWD na siguruhon na ang mga pamilya na magkakanigong makalaog sa 4-piece program kan gobyerno. Nagpromisa ang presidente o nagpromisa
Promisa kan presidente ang padagos nindang tututukan ang mga programa para sa mga pobreng Pilipino. Padagos ngunya na nagigibo nin lakdang ang Task Force El Nino para masiguro ang supisyenteng supply nin pagkaon asin bagas sa nasyon. Sa ibong ini kan paglangkaw kan numero kan mga rehiyon na naapektaran kan tagmara. Sa datos nakapagrehistro nin danyo sa agrikultura ang Ilocos Region asin Mimaropa. Sinabi ni Task Force El Nino spokesperson Joey Villarama na kaibahan sa mga rehiyon na sobrang apektado kan El Nino iyo ang Western Visayas asin Zamboanga Peninsula. Maabot man sa kabilugan na 6,600 na ektarya nin tanuman ang apektado kan El Nino. Hababa pa ini kumpara sa primerong projection na 275,000 hectares nin tanuman ang tatamaan nin tagmara. Siniguro man ni Assistant Secretary Villarama na padagos ang pigigibong interbensyon kan gobyerno para mapagian ang epekto kan El Nino. Obheto kaini na matabangan ang mga apektadong paraoma sa nasyon. Sinabi kaini na sa bilog o sa ibong kan tagmara, supisyente ang supply nin bagas asin iba pang pagkaon sa nasyon. Dai pinalagpas kan inapod na Green Senator na si Janet Rice ang pagtaonin mensahe ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Australian Parliament para magluwas kan sa iyang protesta. Sa tahaw kan pagtaram kan Presidente kan Pilipinas, biglang nagluwas nin placard ang nasabi ng legislador para kundinaron ang pagbayular sa diretsong pantawo sa Pilipinas. Nakabugtak sa mensahe kaini ang mga tataramon na Stop the Human Rights Abuses. Alagad dain ini ikinaugba ka nagkapirang miyembro kan Parliament asin inapod nindang disgrace ang lakdang na ini ni Senator Rice. Katakod kaini makaskas na naghiro ang attendant asin inalalay na sana paluwas kan chamber ang legislador. Napag-arama na kan 2022 federal election, ang Greens na kaibahan si Senator Rice ang pigkukonsiderar na largest o third largest political party duman sa Australia. Haraninang matukar sa plenaryo kan Senado ang propwestong nagbubusol na isaligal ang medical marijuana. Ini matapos na makakuanin suporta asin pirma nin 13 mga senador ang report kan Senate Committee on Health para sa Senate Bill 2573. Kaibahan sa mga senador na nagpirma sa nasabi ng committee report, ang principal author kan Medical Cannabis Bill na si Senador Robin Padilla, Committee on Health Chairperson Senador Christopher Bongo, Majority Leader Joel Villanueva, Minority Leader Coco Pimentel, Senador Sonny Angara, Senador Ronald Bato de la Rosa, Senador J.V. Ejercito, Senador Jinggoy Estrada, Senador Mark Villar, Senador Ramon Bong Revilla Jr., Senador Rafi Tulfo, Senador Lito Lapid, asin Senador Grace Po. Nagpahayag sinda po Villanueva, Pimentel asin Estrada na mag-interpellate sa propesto namantang Sindanggo o Sindago, Villar asin Revilla naman ang nagpahayag nin reservation sa propesto. Sa irarom kaini tutugutan ang paggamit nin cannabis o marijuana bilang bulong sa pasyenteng may debilitating medical condition. Kaibahan sa propesto ang pagbakal, pagsadiri, pagbiyahe, pagtanom asin paggamit kaini bilang bulong para sa research. Ipigtalaan man kan propesto na dapat nakarehistro ang mga matanom nin marijuana sa kontroladong pasilidad. Ang tatawan nin medical cannabis, iyo ang mga pasyente na magrerehistro sa Philippine Medical Cannabis Authority sa irarom kan Department of Health o DOH na papamayuhan kan direktor na idedesignar kan presidente. Ang mga doktor naman ang pwedeng magreseta kaini
dapat may special license as in training hali sa Philippine Drug Enforcement Agency o kaya PDEA, warang criminal as in administrative case as in bawal magreseta sa sadiri o kaya sa mga kapamilya. Pig-iingganyar ni Senate Committee on Higher and Technical Education Chairperson Senador Chis Escudero ang Commission on Higher Education o CHED na i-regulate ang gastos sa mga meeting kan sa indang mga commissioner. Sinabi ini ni Escudero kasunod kan nati no manungod sa pagkondukta kan nagkapirang CHED commissioner nin mga meeting kung sain sa mga state universities and colleges o SUCs pigpapabayad ang gastos sa mga pagtiripon. Sa Senate hearing, kinumpirmar kan CHED na sa ngunyan may duwang functioning commissioners as in sarong chairperson. Tinangkas kan Office of the Ombudsman ang saro nindang commissioner mantang nasa preventive suspension naman ang saro pa dahil sa grave misconduct as in nepotism. Ipaadala naman ni Escudero ang per diem kan mga nag-atendir sa meeting kan mga commissioner lalo na kung sa Metro Manila sana ginibo ang pagtiripon dahil sa dai na dapat nagahagad pa nin kun ano sa Metro Manila o nin kun ano manta kun o dai na dapat nagahagad pa kung sa Metro Manila man sana ang gigibuho na meeting. Iyan po mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunyan para sa aga. Digdi po sa bareta alas 5. Nems Flora sa Lado Technical, Jerome Martinez sa IT, Shara Leron sa Production Department. Sa pangalan po kan mga nagsurat kan mga bareta, News Director Mar de la Cruz, Razel Cortez, Jenny Balyeran as in Angel Mustaza. Sa pangalan po kan Megaforce Patrol, ako po ang sa indong nakaibahan sa pagbabareta. Ako po, si Joshua Bino. Salamat kan sa indong pag-antabay. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment